Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yaser, ANA through-ttú aijja cónibar, 2016 December 17 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. United Nations Human Rights Council-or commissioner hoiyé Bormar hókumote Rohingyar halotoré bála nozor noder buliyaré. Borma Campaign UK torfóttu dorhás goijjé Bormar hókumotoré pressure dibálla. Mongdur uttore media ókkol goilto dibo buli hoiyé U Zaw Htway-ye. Arkanor halotoré ASEAN Foreign Minister meeting-ot buzáibo buli hoiyé. Indonesiar horotal. Rohingyar mamalaré hókumote arekbar firokbazi goríbar kucíc. Hóboror detail. United Nations High Commissioner for Human Rights-or Zeid bin Ra'ad Al Hussein-e hoiyé dé Bormar hókumote Arkanor mamalar mazé bála nozor norakédde dá ar insaniyotor nozor bála nogorédde yíanolla buliyaré muúmikká Bormalla dá Aciyalla halot bicí hóraf ói zaiboi buliyaré giyói dé háilla hoiyé. Mondu insani hukukor hélaf becá-becí mamala ókkol soledde iín ó din bodin fúnat asé. Rohingya koum duk fadde hítararé Bormar hókumote zulum gorér ar beizzoti gorédde yíanolla buliyaré international insani hukukor kanunor hélaf ór buliyaré hoiyé. Aró hoiyé dé Bormar hókumote ziín niki fózat óiye dé zaga ókkol asé, inor mazé kessú nolukadde óite gile international community dá ar international media ókkol kiyólla goilto noder buli hoói sual foida ór. Bormar mazé hom abadi koum asé dé inoré military-ye insani hukukor hélaf karwai gorédde híinoré rukíballa buliyaré duniyaittú Bormar hókumotoré sibibálla ekkán rasta tuwa foribó buliyaré Borma Campaign UK torfóttu dorhás goijjé. Ehónor thaimor mazé Bormar mazé military-ye Arkanor mazé Rohingya koumoré ettorfiya zendilla zulum gorér híndilla Kachin state-ot dá Chin state-or mazé yó ódode zulum ókkol gorér buli hoiyé. Bormar hókumote duniyairé uttú bála daháile yó hom koum abadi asé dé koumoré decór bútore ódode din bodin zulum gorát asé. Borma Campaign UK torfóttu duniyairé dorhás gorédde Bormar hókumotoré ze honó torika loiyaré sibiyaré Bormar hókumote ziín niki hom abadi koumoré zulum gorér híinoré rukíballa buli dorhás goijjé. Mongdur uttore fózat óiye dé zagar mazé Bormar media dá international media goilto dibo buliyaré Bormar hókumote elan goijjé. E macór 19 tarik, 20 tarik, 21 tarik, dui rait tin dinolla Mongdut fózat óiye dé zagar mazé hóbor loiya 13 zonoré goilto dibo buli hoiyaré U Zaw Htway-ye hoiyé. Mongdur uttore ziín niki military ókkole elaka sáf gorér buli hoiyaré baána di zaga ókkol raikké, hé zaga inor mazé hóbor loiya 13 zon híin zadde óite gile Bormar hókumotottú military dá ar border guard police ókkol furafuri security dibo buli yó hoiyé. Ar 13 zon hóbor loiya híin dase wafes zaile goi muúmikká aró media ókkol goilto dibo buliyaré elan goijjé. Arkanor halotolla buliyaré ASEAN doccán decór foreign minister-or emergency meeting goríbo aidde cómbare Rangoon-or mazé. Daw Aung San Suu Kyi-ye Indonesiar foreign minister Retno Marsudi loiyaré giyói dé 6 tarikor din dol óiyaré ASEAN-or foreign minister meeting híba emergency goríballa elan goijjé. ASEAN foreign minister meeting híbar mazé Arkanor halotor babote sóiyi mocuwara goríyaré ekkán sóiyi notija neeli aibó buliyaré Daw Aung San Suu Kyi-ye acá gorér buli yó hoiyé. Indonesiat asé dé Rohingya ókkolor dá ar kessú international organization ókkole miliyaré eggúa horotal goijjé Indonesia Medanor mazé giyói dé háilla. Hé horotal íba Bormar mazé Rohingya koumoré zulum gorédde híinoré rukíballa buliyaré horotal íba goijjé buli hoiyaré ítara hoiyé. Horotal íbar mazé awaz tuillé dé Rohingya koumoré koum hótom gorér, yáni jenosaid gorédde híinore rukíballa, ar Ruáingar maiyafuain gura adda dhoóñr maiyafuain ókkolóre rep gorédde híinore rukíballa, Ruáinga ókkol husúri sára dóri dóri nizaiyaré mari féladde híinore rukíballa adda, ar Ruáinga ókkolóre decítta hók diyaré decítta kobul gorí loiballa buliyaré hítara awaz tuillé. Horotal íbar mazé 700 uore manúic cámil accíl. Híin bútore UNHCR, IOM edda ar kessú Indonesiar pablik ó házir accíl. Mongdor elakat ádamobazi hísafe elaka sáf gorédde hé októr mazé moidanor mazé zaiyaré hóbor loibálla dec bidecór 13wa midiya góilto dibou hoi elan goijjé, zinín babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibou. Mongdor elakar ádomabazi hísafe elaka sáf goijjé dé e halotot moidanot zai hóbor loi fare fán decór edde bidecór midiya 13ware ijazot diyé hoi elan goijjé. Decór edde bidecór midiya ókkol aiyédde 19 tarikottí 22 tarik fán furan torika mozin militari edde hifazoti lockor ókkolor fúañti táki hóbor loibar intezam goijjé, ziyán azadir sáte hóbor loibar honó mouka nái. Ar ze midiya un hókumotor torfottí hóbor loibálla intezam gorí diyé, íinor uore biccác rakón bicí muckil. Ar hondin hon elakat furafuri hifazotor intezam loi azadir sáte hóbor loito dibo buliyó hoi raikké dé asíl. Lekin hifazoti lockor ókkole elaka sáf gorédde ere insaniyotor kilaf honó ekkán karwai nogoríballa hókum di raikké buli Bormar hókumote hoileyó hoóde endilla gorí U Zaw Htee ye hotá ekkán hoiyé. Ze zagar mazé 3000or uore gór ókkol onegane furi giyói dé endilla gorí hotá hoiyé, yíayo mute musolman ókkolor gór fuijjé dé. Ehón ziíne hóbor loibó ítarare honó ekkán misá hotá hoilé U Zaw Htee ítara duniyaire hoiyé dé iín hók uzaibógoi. Asól hotá óiye dé midiya ókkolor fúañti elaka sáf goréya nize tákibo dé ere azadir sáte honó midiyaye hóbor loi nofaríbo. Midiyar dhaáiyor mazé 23 zon midiyayó tákit fare. Acámi ókkole nizoré nize basaibálla sairó mikká hát théng laribó dé yían dustúr. Rohingya ókkolor babote hókumotor torfottí honó ekkán biccác zai fare dé hórkot goríbo dé dahá nozar. Yían óiye dé Rohingyar halotor uore nozor raikké dé hodún tojurbar ókkolor tozkara. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidé nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.